Pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke Karbi Anglong Polytechnic admission aputhaksi nangthan pachini pon ikpo. Lapen Karbi Anglong det kali, All Assam Polytechnic admission sitame non online pen admission cheng pon ikbomlo. Lasi pini laso details nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum aphan ta choningri pon iklo. Lason son update nanglitum kelongverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe pon iknon. Lapen giveaway result neli 6 June, laso chiklo 6 June malomsi neli paklang pon ikpo. Lasi giveaway chepai aphan sitame nanglitum apor do iklang. Laso video along nanglitum comment tokdam iknon lapen video sitame nanglitum share iknon. Laso YouTube channel subscribe klemlang pulote lata nanglitum subscribe iknon. Tangte non Polytechnic admission aputhak a-details mate klardak alam le chethan ponlonang lapen lang ponlonang. Tangte non pathek pen Polytechnic admission 2024 mate Assam Polytechnic admission aputhak dak details lang ponlonang. Kechengsi labangke a-course amen labangke nanglitum thek ponlong ikpo. Polytechnic a-course lapen academic session dak 2024 lapen 25 apharman. Lapen dak organization pon labangke DTE Assam pensi dak organization ponlo. Course type labangke dak diploma lapen course duration labangke dak 3 years aphan. Lapen application process labangke online si apply nang ikpo lapen application fee dak 300 an pinangji. Lapen application start pon labangke laso chiklo 1st June 2024 pensi start ponlo lapen application last date mate ke-apply last date labangke laso chiklo 15 June 2024 ansi last date lo. Lapen dak dothulang Assam Polytechnic admission aputhak sitame dak penang an ketok pon do. Directorate of Technical Education Assam ahin pen sitame dak official notification release ponlo, Polytechnic admission mate diploma course aphan lapen State Government Polytechnic of Assam dak session 2024-25 apharman lo. Lapen puthot dak Polytechnic admission details chethan ponlonang. Name of course labangke Polytechnic a-course lapen type of course diploma course lo. Academic session 2024-25 lapen organization labangke DTE mate Directorate of Technical Education Assam ahin pensi dak organization ponlo. Lapen helpline a-number nanglitum jongsi kaprek kaprek details ason arju ikji chini ingtung pulote nanglitum dak helpline number kipi pon do. Ladak nanglitum call pen sitame mate email le lo pen sitame nanglitum chini long ikpo. Lapen official website dte.assamgov.in laso website along dam pen sitame nanglitum details alam abangke chini pon ikpo. Lapen kaprek kaprek a-details labangke nanglitum advertisement mate notification alo alongsi nanglitum theklong ikpo. Lapen dak eligibility criteria of Polytechnic admission aphan labangke education qualification kenangji labangke HSLC pass nangpo. Lapen Maths, Mathematics lapen Science labangke compulsory subject lo. Lapen candidate has individual pass both theory lapen practical examinations ta pass nangpo Maths lapen Science along. Lapen person thakthak si dak percentage kipi pon sitame do iklo, percentage ko-an ansi nangjima. General atum labangke 40 percentage nangpo, OBC, MOBC atum 40 percentage, Scheduled Caste mate ST a-category atum 35%. Lason thakthak si dak inglong aso ili Karbi atum dak Scheduled Tribe latum abangke dak 30% an le do-an tame Polytechnic along admission longdun ikpo. Age limit puthot dak lang ponlonang. Age limit mate arta labangke general atum dak 20 years pen 20 years 6 month an atum sitame dak jokdun long iklo. Lason thakthak si OBC atum ta same lo, general pen. Lapen Scheduled Caste atum dak 23 years 6 month an jokdun longji. Lapen Scheduled Tribe atum dak age limit labangke 23 6 month. Lapen PH lapen PWD a-candidate atum dak 25 years 6 month an atum abangke jokdun long iklo. Application diya iktha, application fee labangke dak 300 pinangpo. Lapen application mode labangke online si payment nangpo. State Bank, lason credit card, debit card, net banking, UPI ahin pensi payment nangpo. Lapen offline mode of payment, payment may also made in cash at the branch of the State Bank of India after gathering in cash deposit from SBI, State Bank collection in the final step in online. Jongsi offline payment ji pulote nanglitum State Bank damsi nanglitum hadak pensi pidam ik nangpo, kali pulote nanglitum online le pi ik sitame chok iklo. Ke-apply ji aphan laso video description along nanglitum link long ikji, halaso link along ber pen nanglitum hadak registration paphrang nangpo. Kenangsot details nanglitum fill up nangpo, Lapen important documents lahai upload nangpo, application fee payment nangpo, payment det aphi application submit nangpo, submit det aphi acknowledgement copy nanglitum long-ikji, hadak download iknon, kalite 15 hour ikdet pen bikok. Lapen important a-date dak langponlonang, application ke-start pon labang ke 1st June 2024, 4 PM pensi dak chengponlo, lapen application last date labang ke dak 15 June 2024 si last date lo, lapen declaration mate merit list labang ke a-date dak fix ponpelang. Sitame nanglitum laso YouTube channel jongsi subscribe lo pulote nanglitum laso YouTube channel along sitame nanglitum update longpon-ikpo, lapen laso article along vang-iklo pulote nanglitum dak pen application online ke-apply link sitame longpon-ikji, lapen download notification sitame nanglitum dak pen longpon-ikji, lapen kaprek kaprek a-link sitame nanglitum laso article along vang pen sitame thekpon long-ikpo. Lapen neli non kejutsi nanglitum aphan notification alo nangpaklangji aphan bor-ipon-ikpo. Screen along nanglitum thekpon long-ikji, advertisement for admission into Polytechnic of Assam. Mate nanglitum dak screen along thekpon long-ikpo, Government of Assam State Council for Technical Education mate SCTE lapen Directorate of Technical Education Assam ahin pensi laso education notice alo mate labangso admission notice dak alo dak paklangpon-iklo lapen release pon-iklo. Nanglitum screen along thekpon long-ikji, for admission into 3 years diploma in engineering and technology course for the session 2024-25. Lapen klardak mate details alam an abang laso adim sitame nanglitum thekpon long-ikpo lapen dak sitame tokpon long tok-iklo. Lapen lason thakthaksi dak Karbi Anglong pen sitame dak publish daprangpo laso polytechnic notice mate admission notice labang ke. Sitame laso advertisement alo mate laso notice alo along ketokpon sitame do-iklo. He is requested kindly publish the above notice in one issue only eight leading newspaper including the Assam Tribune published of Guwahati and other publics from Jorhat, Silchar, Karbi Anglong, Dima Hasao, Chirang Ghat by 1 June 2024. Lasi dak request ponlo je laso advertisement sitame Karbi Anglong arlo sitame publish ponji aphan si dak choningri pon-iklo alanglitum aphan. Lasi paklang daprangpo Karbi Anglong pen sitame Karbi Anglong pen paklang klek ko si neli aphan nanglitum aphan update aphan nangpi-ikdetlo. Lasi prapjin pen nanglitum jongsi polytechnic along lason course ke-enji charliji ninghang pulote nanglitum prapjin pen online nanglitum apply nangpo mate jokdun-ik nangpo. Kali pulote tibok het nanglitum polytechnic department jongsi do pulote hadak dam pen sitame nanglitum details mate klardak alam arju dam-ik tame lo. Lasi pini a-video along abang neli la short information nangkevanpi abang la-anchotlo. Video langmesen pulote nanglitum like iksi lapen video sitame share pon-iknon. Laso YouTube channel ta subscribe-re lang pulote nanglitum subscribe-iknon. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your